La gente piensa que por ser mi propio jefe, no respondo ante nadie. Pero eso no es cierto. Respondo ante cada jornada, cada desafío y cada meta. No importa lo que venga por delante. Ram responde con el mismo poder y eficiencia que yo. El trabajo exige, tú respondes. Ram.